Ntate Mokone o ne o le kolobetsong maobane o isitse bomme ba bararo kapa basadi ba bararo kapa ba kolobetsuwa ba bararo ka mokgwa ka ba bitsang ka teng. Mme o khutla o na le ditaba tseo di bolelang mo tshebetsong ya lona tse kang di o makaditse haholoholo re shebile taba ya morwetsana ya pela hao a ke re utlwe. Moholo wa ka huwa re ile makgalaneng ha re fitla re kena metsing ntate ha o sia pela ka o tshidi a kena ile la benya haholo la ba la duma ya maruana a puile ya ba ga kena re tsa tshebeletso ha re tswa ka metsing ha se re ya hae gwa tswa moya o mongata fela a ba ga fahlalletsa le pula ya ba o fitile taba e ya mmakatsa hona ho bana ha o etsaitse ke kgatlo la bedi nke tsa halla ntate ausi o ye mong wa bao ba bararo ba neng ba kolobetsa o phamise lentswe o re jwetse hore na ho etsahetse jwang ha o kena ka nokeng ya makgalaneng ho fihlela ha o tswa. Ha ke kena ka nokeng ha ke utlwa ho hang empa ne ke utlwile ha se ke tswa ila ha ke tswa ka nokeng ya ba ho ba le moya o mongata mme la ha re fihla hodimo ho le wa ba le pula hule wa ba le pula ya ba ya feta. Taba bohlokwa ke hore ha o tswa ka metsing ho ile a ba le moya a kere ke yona taba o e bolelang o no utlwa le moya o jwang o matla go go jwang o bidikang ka po suthumetsang le moya o tlang o le sekgahla fela empa neng ha o ka ba bona ho phama legwele le ditlamatlama na o bodile tsa phama tlamatlama fela o bone jwalo ra le bona o mang ausi wa ka Mma Samuele nyoko Mema Samuele o ne o le kolobetsong le matshediso maobane ya ntate taba e ya moya o a buang ka ona o ile wa o bona kapa wa utlwa ke la ka utlwa o ne o le matla o ne go suthumeletsa morao fela o sa thuse le wena ke bolela ha le tswa ka metsing o bane ke moya o habedi o bua ka ha tswa ka metsing hape ke ona o ntate Mokone a buang ka ona wa ka motseng o bua ka ofe wena ka wa ha ka le ka nokeng wa ka nokeng o le a utlwa le wena ya ntate mme tlo wa usi wa ka re bolelle lebitso la lebitso la ka ke dieketseng mohai wena a o se dieketseng o utlwile eng ke batla re nne re dule tabeng ena ya moya wena o tabe ya moya o e utlwile jwang ya ha o tswa ka metsing ha o tswa ka metsing ho la ba le moya o senang legwele fela o matla wena wa utlwa wa bona le gone fela o utlwile moya ha ke bona legwele ha wa bona le gone fela o utlwile moya ntate ha yo makatse tabe ya gore mokolobetsi wa lona yena ha itsa ha utlwa moya o utlwe ke lona fela ya makatsa le nna ke utlwa makatsa hape o kene ka metsing o nahana hore o tla kwaeleha ha ke kena ka metsing ke ne ke bona ke tlo kwaeleha ke makaditswe ke ha ke ntse ke ya ho ntate ke bona nna le nna metsi a nang khutla ka hodima matswele o makatswa ke ne ke utlwa ke ipotsa ona ntate ha le motelele nna ke le mokgutshwane ntse le kana le ntate o mpa o sa tsebe ke kgotso ausi wa ka ntate Mokone moholo wa ka ba re ko wena fela sa utlwa moya ya moholo wa ka ke nna fela sa utlwana ka ha nna ne ke etsa mosebetsi ya le tsholo ya moya e ne di tsuduma bona hobane nna se ile a dula hodima ka ya le tsholo ya moya ile a dula hodima bona ke a le wanda ya ntate